haih sienx daaih dorh yie nzuonx, zuov taux yie duqv sou yiem Ziouv nyei nzangc mbiungc. Yie gengh hiuv dingc yie maiv lamh hnamv yiem Yesu. Yietc zungv jangx maaih Ziouv ganh puix duqv zingh. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh, yiem liuz ceng maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem liuz. Yie gengh hiuv dingc yie maiv lamh hnamv yiem Yesu. Yietc zungv jangx maaih Ziouv ganh puix duqv zingh. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh, yiem liuz ceng maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem liuz. Baaux hnoi mienh muoz-doic, laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun jangx mbuo duqv lomh nzoih nyei jiu tong dorh yiem naaiv. Oix yie Li Zaan gengh yaac a'hneiv haic duqv daaih caux wuov mienh muoz-doic jiu tong orqc. Maiv gunv mbuo yiem Zong-Guoqv, Zong-Guoqv nor mbuo corc maiv haaix nangc mbienc jiu tong orqc. Mv baac laengz zingh Ziouv ih zanc dongh wuov yiem Jaav-Sai Guoqv fai yiem Taiv Guoqv, Meiv Guoqv, Canada Guoqv, Baac Guoqv, mbuo hungh heic nyei jiu tong. Naaiv gengh nyei laengz zingh Ziouv. Maaih deix mienh muoz-doic yaac muangx gan naaiv dienx taaih fai muangx gan naaiv ndaaih. Maaih deix yaac muangx gan meih mbuo nyei wuov dienx taaih fai mobile phone, fai maaih deix yaac muangx gan naaiv Facebook, fai maaih deix yaac muangx gan wuov YouTube se. Laengz zingh Ziouv mbuo haih duqv hungh heic nyei jiu tong doic naaiv gengh nyei laengz zingh Ziouv haic orqc. Naaiv orqc, naaiv diuh nzung gorngv taux mbuo nyei maengc duqv caux Ziouv ziangh naaiv se hlo haic nyei en, weic zuqc Ziouv Yesu daaih daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Nor orqc, mienh muoz-doic, maaih deix nor mbuo zoux ziex nyungc nyei weic oix duqv caux Ziouv horpc hnyouv, bun Ziouv a'hneiv mbuo, mbuo haih duqv mingh caux Ziouv yiem, mbuo hnamv daaih mbuo zoux wuov zoux naaiv haih duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh nor, mbuo zuqc faix fim, maaih deix mbuo bieqc hnyouv dorngc. Oix laengz zingh wuov nauz ninh naaic taux jomc wuom nyei leiz naaiv orqc, nor ninh bieqc hnyouv mienh muoz-doic gorngv jomc wuom nyei leiz liuz haih duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Orqc, mienh muoz-doic mbuo hnangv haaix nor hnamv? Jomc wuom nyei leiz se mv zeiz gorngv bun mbuo haih duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Caux Ziouv juangc maengc ziangh nyei a'leiz mbuo bieqc hnyouv se orqc, mbuo daic mingh nor mbuo duqv caux Ziouv yiem. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo zoux weic Ziouv, weic zuqc mbuo caux Ziouv juangc maengc ziangh fai duqv zoux yungz daaih nyei jauv. Nor orqc, hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, jiex wuom nyei leiz maiv zeiz tengx mbuo haih duqv zoux yungz daaih. Zoux yungz daaih fai haih duqv caux Ziouv Tin-Hungh juangc maengc ziangh naaic mbuo orqc, goiv hnyouv sienx Ziouv, mbuo nyei hnyouv nyiemc gorngv Ziouv Yesu se benx Njoux Ziouv, njiec daaih naaiv baamh gen daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Ziouv. Naaiv orqc, mbuo zipv Ziouv Yesu, mbuo maaih Ziouv Yesu yiem jienv mbuo nyei hnyouv mi'aqv, mbuo nyei nzuih baengx nyiemc Ziouv se benx mbuo Njoux Ziouv nor, mbuo cingx daaih mingh jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz se mbuo bun cing mienh muoz-doic hiuv gorngv, O, yie liuz zanc ih hnoi yie daaih jiex wuom nyei leiz, oix bun naaiv lungh ndiev mienh hiuv orqc gorngv yie se caux Ziouv juangc maengc ziangh. Haiz mienh camv nyei gorngv ninh mbuo mingh jiex wuom nyei leiz, ninh mbuo zungv bieqc hnyouv, ninh mbuo gorngv haaix nor mbuo daaih aeqv, aeqv, aeqv hnangv. Naaiv orqc, mienh muoz-doic nor orqc, se gorngv yiem wuov jiu-baang mienh oix tengx haaix dauh jiex wuom nyei leiz, mbuo zuqc buatc gorngv naaiv dauh ninh za'gengh nyei duqv zoux yungz daaih da'fai, mbuo cingx daaih tengx ninh jiex wuom nyei leiz. Liuz dongh wuov mbuo haaix dauh dongh oix jiex wuom nyei leiz wuov, mbuo yaac zuqc maaih zingh ginx. Zingh ginx gorngv taux weic haaix diuc orqc mbuo sienx Ziouv, weic haaix diuc mbuo daaih jiex wuom nyei leiz. Se gorngv mbuo mv maaih zingh ginx, mv dungx gaengh betv jiex, mbuo oix zuqc gengh nyei bieqc hnyouv gorngv weic haaix diuc mbuo jiex wuom nyei leiz orqc. Naaiv dangh mbuo duqv haiz wuov fin-saeng gorngv taux wuov Singx Lingh nyei singx dinc se mbuo nyei sin orqc benx Ziouv Tin-Hungh nyei singx dinc. Naaiv aqv nor maaih haaix nyungc a'leiz mbuo duqv haiz camv nyei orqc. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang wuov, naaiv dangh mbuo lomh nzoih duqv haiz fin-saeng gorngv. Zeiz nyei orqc, fin-saeng mv duqv gorngv jiex wuom nyei leiz, mv baac mbuo jangx mbuo gorngv taux wuov, dongh wuov mbuo jiex wuom nyei leiz mbuo zuqc bieqc hnyouv, mbuo maaih Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv mi'aqv, mbuo cingx daaih mingh jiex wuom nyei leiz. Mbuo nyei sin se benx Ziouv nyei singx dinc. Naaiv maaih haaix nyungc a'leiz? Naaiv orqc, tov juix naaiv ziangh hoc bun mbuo muangx wuov Ziouv Tin-Hungh nyei bou porv mengh bun mbuo oc. En zingh buangv hatc maaz buangh njang, laangz buangh nzengc. En zingh nyei singx dinc se mbuo nyei hoc-dauh. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang 16 yiemc, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc, Meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo gu'nyuoz. Meih mbuo maiv hiuv fai? Horpc zuqc hiuv nyei. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'6 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc, Meih mbuo maiv hiuv fai? Ninh aengx gorngv nzunc oc, horpc zuqc hiuv nyei. Naaiv Baulo gorngv mbuox taux Ko^lin^to Zingh mienh, meih mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei dinc. Tin-Hungh bun daaih nyei Singx Lingh yiem meih mbuo gu'nyuoz. Meih mbuo nyei sin maiv zeiz meih mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh nyei, weic zuqc Tin-Hungh maaiz meih mbuo jaaix haic. Hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc longc meih mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'6 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh nyei singx dinc caux miuc-fangx hnangv haaix nor haih doix-dongh? Weic zuqc yie mbuo zoux ziangh jienv Tin-Hungh nyei singx dinc. Hnangv Tin-Hungh gorngv nor, Yie oix caux yie nyei baeqc fingx yiem. Yie oix yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Yie ziouc zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh, ninh mbuo yaac zoux yie nyei baeqc fingx. Mbuo buatc taux Baulo ninh gorngv jienv mengh nyei, mbuo nyei sin oc se Tin-Hungh singx dinc. Se gorngv mangc taux naaiv nor, mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv, jiu-baang se Tin-Hungh nyei sin oc. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gapv zunv nyei mienh se benx jiu-baang oc. Jiu-baang naaic mv zeiz dorngx. Jiu-baang naaic heuc cuotv daaih joux waac nor, yiem hmuangx heuc cuotv daaih nyei mienh. Se gorngv yiem hmuangx heuc cuotv daaih mienh nor, mbuo naaic oc benx jiu-baang fai gorngv benx Tin-Hungh nyei sin oc. Yesu zoux nqorngv. Baulo gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo nyei sin naaic za'gengh jaaix haic, maaih jaax-zinh haic. Hnangv yiem loz-ngaengc mbuo zuqc bieqc hnyouv taux mv yiemc Ging-Sou nor, mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei singx dinc oc. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc. Yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc naaic Tin-Hungh njiec daaih oc, mbuo buatc oc, yiem cing-nzengc jiex norm faang oc, mbuo buatc taux yiem cing-nzengc jiex norm dorngx. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo duqv Yesu nyei nziaamv fioux mbuo oc, mbuo duqv Yesu nziaamv nzaaux mbuo oc, mbuo duqv cingx daaih Singx Lingh cingx daaih haih yiem mbuo nyei hnyouv nor. Ging-Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo oc, weic Yesu maaiz mbuo jaaix haic oc, weic zuqc Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, bun cing gorngv mbuo horpc zuqc goux longx mbuo nyei sin. Maaih camv nyei, maaih deix mienh gorngv, O, mbuo nyei sin aqv, daic liuz ziangx mi'aqv loh. Mv baac se gorngv mbuo zaah Ging-Sou nor, mbuo nyei sin aeqv, mv zeiz gorngv daic liuz ziangx. Mbuo mangc Apc^laa^ham zoux nyei sic oc. Mbuo mangc yiem Siang-Ngaengc Waac mienh zoux nyei sic. Mbuo buatc taux bun cing gorngv mbuo horpc zuqc goux longx mbuo nyei sin, bun cing gorngv mbuo horpc zuqc liuc leiz mbuo nyei sin, liuz mbuo bun cing gorngv mbuo zuqc hnangv nor longc mbuo nyei sin yiem naaiv seix zaangc. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh oc, maaih Tin-Hungh Singx Lingh zoux gong yiem mbiuv oc, yiem mbuo nyei maengc mbiuv gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh joux waac naaic, maaih leiz gorngv Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh Singx Diex, Tin-Hungh Singx Dorn, Tin-Hungh Singx Lingh oc. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh nor, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Mv baac ih hnoi mbuo gorngv taux lengc jeiv Singx Lingh oc. Mbuo buatc Singx Lingh maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx oc. Mbuo buatc Singx Lingh zoux nyei gong biux mengh gorngv ninh se Tin-Hungh. Mbuo gorngv taux Singx Lingh naaic Tin-Hungh oc, Tin-Hungh Singx Lingh. Singx Lingh naaic yiem zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, mbuo buatc Tin Deic Douh Sou da'1 zaang da'2 yiemc, Singx Lingh oc dorh mienh fiev caux douc Tin-Hungh nyei waac oc. Da'nyeic Bide Sou da'1 zaang 21 yiemc, Singx Lingh biux mengh oc, ninh bun mbuo gorngv mbuo zieqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, mbuo buatc taux mv daan hnangv, Yesu ganh gorngv yiem Yo^han Sou 16 zaang da'8 yiemc, Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv zien oc. Haaix nyungc zien, haaix nyungc jaax. Singx Lingh caux mbuo yiem yaac orn mbuo hnyouv. Yo^han Sou 14 zaang 16 yiemc, Singx Lingh tengx mbuo tov duqv horpc oc. Lomaa Sou da'8 zaang 26 yiemc. Nzunc baav mbuo zungv mv hiuv duqv tov, mbuo tov dorngc oc, Singx Lingh tengx mbuo tov. Singx Lingh bun mbuo duqv njoux yaac bun mbuo duqv cing-nzengc nyei maengc oc. Mbuo buatc taux naaic gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo haaix nor duqv zipv cing-nzengc nyei maengc oc, weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong. Naaiv yiem wuov da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'2 zaang 13 yiemc, mbuo buatc cing nyei oc, zien sienx Yesu mienh aah, maaih Singx Lingh gunv jienv ninh mbuo nyei maengc, maaih Singx Lingh goux jienv ninh mbuo nyei maengc, maaih Singx Lingh dorh jienv ninh mbuo nyei maengc, bun cing ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo sin aeqv, Tin-Hungh singx dinc. Jiez gorn da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux oc, sienx Yesu nyei mienh nyei sin se Singx Lingh nyei singx dinc. Sienx Yesu mienh oc, duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc, duqv Yesu zuoqc nzuonx, duqv Singx Lingh yiem hnyouv oc. Hnangv Baulo mbuox Ko^lin^to Zingh jiu-baang nor, yiem da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang 16 ninh gorngv, Meih mbuo mv hiuv fai? Ninh gorngv, Meih mbuo mv hiuv fai naaic? Hnangv nor naaic nyei waac naaiv Ging-Sou naaiv horpc zuqc hiuv nyei. Mbuo horpc zuqc hiuv nyei. Ninh gorngv naaiv horpc zuqc hiuv nyei, meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo gu'nyuoz. Horpc zuqc hiuv nyei oc. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic horpc zuqc hiuv nyei. Se gorngv mbuo mangc nor, mbuo buatc taux Ging-Sou naaic maaih ziex yiemc nyei. Ninh gorngv taux singx dinc yiem naaiv Ging-Sou naaic gorngv taux jiu-baang mienh oc. Mbuo zoux jiu-baang mienh, jiu-baang se Tin-Hungh oc heuc cuotv daaih nyei mienh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih leiz gorngv sienx Tin-Hungh mienh benx Tin-Hungh singx dinc. Naaiv mv zeiz dorngx orqc. Maaih deix mienh gorngv yie mbuo taux naaiv singx dinc, naaiv mv zeiz. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh mbuo benx singx dinc. Yiem E^fe^so Sou 2 zaang 20 mingh taux 22 ninh gorngv, Giduc bun wuov norm biauv nyei nyungc-nyungc bangc ninh daaux jienv, yaac ceix jiez daaih benx Ziouv nyei singx dinc. Meih mbuo kaux ninh ziouc duqv caux ninh orqc. Hnangv haaix nor? Ninh gorngv ninh duqv caux ninh, mienh ceix jiez benx norm Tin-Hungh nyei singx dinc yiem nyei dorngx. Naaiv ninh mv zeiz gorngv taux nyungc dorngx orqc. Maaih deix nor mbuo gorngv mbuo mingh jiu-baang dorngx fai orqc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh aah, mv gunv mbuo yiem haaix ndau baac mbuo benx jiu-baang. Jiu-baang joux waac naaic yie mv hiuv duqv ga'zien mbuo mienh nyei eix leiz orqc. Mv baac Janx nyei eix leiz naaic heuc cuotv daaih nyei mienh. Yiem hmuangx heuc cuotv daaih orqc. Tin-Hungh heuc mbuo yiem hmuangx cuotv daaih, yiem mienv cuotv daaih nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ninh gorngv eix leiz nor, dongh nyungc mienh naaic benx Tin-Hungh singx dinc. Tin-Hungh yiem naaic orqc. Ninh gorngv yiem wuov 2 Ko^lin^to Sou 6 zaang 16 yiemc gorngv Tin-Hungh nyei singx dinc caux miuc-fangx hnangv haaix nor mv doix-dongx orqc. Ninh bun mbuo mangc taux i nyungc nyei. Miuc-fangx naaic ninh mbuo zoux dorngx daaih orqc, bun ninh mbuo miuc-fangx haih yiem. Mv baac mbuo buatc sienx Yesu nyei mienh mv zeiz hnangv nor orqc. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh hnangv nor zoux, ninh gorngv weic zuqc yie mbuo zoux ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei singx dinc. Miuc-fangx longc buoz diu, longc buoz doz, longc mienh waac daaih nyei zeiv naaic, an jienv mienh longc buoz zoux nyei biauv duqv nyei. Mv baac orqc, ziangh jienv dauh Tin-Hungh orqc, yietc liuz yiem wuov dauh Tin-Hungh naaic, mbuo nyei hnyouv orqc benx ninh nyei singx dinc. Naaiv ninh gorngv taux gorngv weic zuqc Tin-Hungh ganh gorngv, Yie oix caux yie nyei baeqc fingx yiem, oix yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Yie ziouc zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh, ninh mbuo yaac zoux yie nyei baeqc fingx. Mbuo nyei sin orqc se Tin-Hungh nyei singx dinc, weic ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mv daan gorngv ninh zeix mbuo orqc, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, longc Yesu nyei nziaamv. Naaiv mbuo buatc orqc, Singx Lingh cing-nzengc naaiv mbuo naaic taux nor, cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic hnangv nor haih yiem zuiz-mienh nyei hnyouv orqc. Kungx Yesu nyei nziaamv, cing-nzengc nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz. Liuz Singx Lingh orqc, cing-nzengc Tin-Hungh haih yiem mbuo nyei hnyouv. Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc taux 17 yiemc gorngv, Se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Yie oix tengx Zaangc Diex tov, ninh ziouc bun ganh dauh daaih tengx meih mbuo. Naaiv Yesu gorngv taux Singx Lingh daaih orqc, bun Tin-Hungh Singx Lingh daaih caux meih mbuo yietc liuz yiem. Yiem Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc, 16 yiemc, 17 yiemc naaiv njaaux taux mbuo Tin-Hungh yietc liuz caux mbuo yiem. Weic naaiv orqc, maaih ziex norm dorngx, ziex norm deic-bung orqc, ninh mbuo caux yie gorngv waac, gorngv baac waac, ninh mbuo gorngv, O, tov Tin-Hungh caux meih yiem oc. Ninh mbuo hnangv nor gorngv benx waac-nzamc. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, O, laengz zingh Tin-Hungh, ninh ganh laengz nyei waac. Tin-Hungh laengz jienv gorngv, Yie yietc liuz caux meih yiem, weic zuqc Singx Lingh yietc liuz caux meih yiem. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv hnangv mienh zaangc zienh nyei mienh orqc, zuqc dorh jienv ninh mbuo zienh mingh ndau mingh ndau. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, ziangh jienv dauh Tin-Hungh naaic yietc liuz caux mbuo yiem, ninh laengz jienv naaiv gorngv orqc, Naaiv dauh Singx Lingh dongh bun meih mbuo hiuv duqv zien leiz wuov dauh. Baamh mienh maiv haih zipv ninh, weic zuqc baamh mienh mangc maiv buatc ninh yaac maiv hiuv duqv ninh. Mv baac meih mbuo hiuv duqv ninh nyei, weic zuqc ninh caux meih mbuo yiem yaac yiem meih mbuo nyei hnyouv. Mv maaih haaix yiemc Ging-Sou ndongc mv yiemc orqc. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc taux 17 yiemc porv duqv mengh jiex bun mbuo mangc aqv. Weic haaix nyungc orqc? Hnamv Tin-Hungh nyei mienh, muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mbuo buatc taux orqc, hnamv Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh waac benx nyei nyungc mbiuv orqc. Sienx Tin-Hungh mienh maaih nyungc mbiuv naaic ei Tin-Hungh nyei waac, gorngv Singx Lingh yiem ninh mbuo hnyouv zoux gong. Weic zuqc Singx Lingh yiem ninh mbuo hnyouv zoux gong naaic bun ninh mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei Ziouv nyei za'eix zoux. Naaiv ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, mv yiemc Ging-Sou naaiv ninh porv jienv mengh mbuox mbuo, ninh gorngv orqc, weic zuqc haaix nyungc? Tin-Hungh ninh laengz jienv gorngv orqc, Yesu gorngv ninh mingh tin-dorngh, mv baac laengz jienv bun Singx Lingh daaih caux ninh mbuo yietc liuz yiem. Mv baac Yesu yaac laengz jienv gorngv orqc, mbuox ninh mbuo, paaiv ninh sai-gorx mingh zunh kuv fienx, yie laengz jienv caux ninh mbuo yiem taux yietc seix, taux maanc gouv maanc doic. Mbuo mienh waac gorngv orqc, naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux orqc. Mv daan hnangv, 1 Ko^lin^to Sou 6 zaang 20 yiemc gorngv, weic zuqc Tin-Hungh maaiz meih mbuo jaaix haic. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc meih mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux sienx Yesu nyei mienh, mbuo nyei sin orqc se Singx Lingh nyei singx dinc. Mbuo hiuv duqv gorngv orqc, Ging-Sou mengh nyei gorngv taux gorngv mbuo nyei sin orqc se singx dinc. Hnangv nor nor, Tin-Hungh hnangv nor maaiz mbuo nzuonx daaih, mbuo zuqc longc mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh. Sorng mbuo gorngv taux singx dinc joux waac nor, maaih deix mienh laaic duqv buoqc zaangc dorngx orqc. Singx dinc yiem loz-ngaengc waac naaic, mbuo gorngv taux heuc singx dinc nor, se benx jienv nyei buoqc zaangc dorngx. Ninh mbuo benx fongc horc nyei dorngx orqc. Ninh mbuo mingh wuov fongc horc ziec Tin-Hungh. Ninh mbuo mingh wuov caux Ziouv gorngv waac nyei dorngx. Ninh mbuo mingh wuov daux gaux nyei dorngx. Singx dinc naaic benx dongh wuov cing-nzengc nyei dorngx. Mbuo jangx duqv nyei saah? Yiem I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung orqc, ninh mbuo mingh buoqc zaangc dorngx naaic heuc ndopv-liuh nor wuov. Mbuo mienh nyei waac faan daaih heuc ndopv-liuh nor. Ndopv-liuh naaic lengc jeiv Tin-Hungh mbuox ninh mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor zoux, hnangv nor zoux norm ndopv-liuh. Liuz mv baac maaih kang nor heuc cing-nzengc jiex nyei dorngx ndopv-liuh. Naaic kungx cing-nzengc nyei mienh, domh sai mienh haih bieqc duqv hnangv. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv gorngv zaangc buoqc zaangc dorngx liuz, I^saa^laa^en orqc, ninh mbuo yiem wuov buoqc zaangc dorngx. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, yiem wuov Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh dongh ninh mbuo cuotv I^yipv wuov oc, ninh gorngv, yiem wuov Cuotv I^yipv Sou 25 zaang da'betv yiemc gorngv, Zuangx mienh oix zuqc weic yie zoux norm singx dinc. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yie ziouc yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh caux ndopv-liuh gu'nyuoz nyei jaa-dorngx oix zuqc hnangv yie mbuox meih mbuo zoux wuov nor. Cuotv I^yipv Sou 25 zaang da'betv yiemc gorngv, mbuo zuqc zoux norm ndopv-liuh daaih mingh wuov buoqc zaangc. Mv baac oix zuqc hnangv nor, hnangv nor, hnangv nor zoux naaic, ei jienv zoux oc. Mbuo mangc taux gengh muonc gorx, oix zuqc ei jienv naaic zoux nzengc. Tin-Hungh ninh mbuox ninh mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor zoux liuz mv baac ninh gorngv buoqc zaangc mienh oix zuqc hnangv nor buoqc zaangc, oix zuqc hnangv nor zoux. Ninh gorngv jienv mengh nyei. Tin-Hungh longc ziex zaang ziex yiemc Ging-Sou oc, yiem Cuotv I^yipv naaic mbuox taux gorngv hnangv nor gomv ndopv-liuh. Mbuo doqc taux naaic nor mbuo ganh zungv doqc mv mengh oc. Maaih deix naaic, mv norm ndopv-liuh naaiv oix zuqc ziex ziex ndorqc, oix zuqc longc hnangv nor zoux, oix zuqc haaix nyungc an ndaangc, haaix nyungc an ndaangc, meih siou norm ndopv-liuh naaiv oix zuqc hnangv nor siou, haaix fingx mienh haih ndaam duqv, haaix fingx mienh ndaam duqv, haaix fingx mienh bieqc duqv, haaix fingx mienh bieqc mv duqv. Ninh gorngv jienv mengh gorx mbuo mangc taux. Corc mbuo mangc Cuotv I^yipv Sou mbuo buatc nyei oc. Nqa'haav mbuo buatc lorqc, ninh mbuo gomv ziangx liuz ninh mbuo buoqc zaangc yaac fih hnangv nyei oc. Ninh I^saa^laa^en Mienh bieqc, domh sai mienh bieqc cing-nzengc jiex dorngx, mbuo ga'nyiec nyei janx oix zuqc yiem ga'nyiec. Baulo gorngv naaiv se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux loz-ngaengc waac ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv nor, yiem siang-ngaengc waac naaiv mbuo gengh mbuoqc horngh gorngv ninh gorngv, Baulo gorngv nyei naaic, mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei singx dinc oc. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 19 mingh taux 20 naaic gengh mbuoqc horngh nyei. Sienx Yesu oc, maaih Singx Lingh yiem hnyouv oc, benx ninh nyei dinc. Mbuo gorngv taux zinh ndaangc naaic mbuo gomv dorngx daaih mbuo mingh taux wuov Tin-Hungh daaih buangh mbuo. Mv baac ih zanc Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem, zanc-zanc caux mbuo yiem, yietc liuz caux mbuo yiem oc. Yesu mengh nyei gorngv oc, weic zuqc mbuo sienx kaux ninh, sienx kaux ninh, ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Ninh nzuonx tin-dorngh, Singx Lingh caux mbuo yietc liuz yiem. Mbuo buatc Yesu gorngv mbuox Saa^maa^lie Janx wuov, mbuo ninh gorngv, mbuo zaangc Tin-Hungh yiem naaiv mbong zaangc. Mbuo maiv duqv zien leiz, mv baac mbuo yiem naaiv mbong zaangc. Wuov deix Janx-Iu oc, ninh mbuo yiem ndiev mungv oc, yiem ndiev laangz, ninh mbuo hiuv duqv nyei, hiuv duqv zien leiz, mv baac ninh mbuo mv maaih hnyouv zaangc. Liuz wuov dauh gorngv, mbuo naaic yiem ndiev biauv zaangc, yie mbuo yiem jiex mbong zaangc. Yesu gorngv, yiem naaiv mingh oc, zaangc Tin-Hungh naaic mv zeiz yiem ndiev mungv, yiem jiex mbong, mv zeiz yiem dorngx. Mbuo nyei sin se benx Tin-Hungh singx dinc. Mbuo yiem norm dorngx haih mbuo zaangc Tin-Hungh. Yesu nyei mienh oc, yiem haaix yaac haih zaangc Tin-Hungh weic zuqc Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo yiem haaix baac Tin-Hungh caux mbuo yiem weic zuqc Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Weic naaiv mv gunv mbuo mingh haaix ndau baac Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Naaiv mbuo hnamv zaangc yaac mv maaih yietc nyungc zienh, ninh mbuo zaangc nyei zienh naaic hnangv nor. Kungx nduqc dauh zien wuov dauh Ziouv. Se gorngv mbuo jaa hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo gengh jaa haih hnamv mbuo nyei Tin-Hungh, yaac haih jaa ei mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv naaic gengh jienv gorx. Weic naaiv mbuo buatc lorqc, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mbuo gengh maaih hnyouv gengh oix buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv dauh Tin-Hungh gengh ndongc naaiv longx. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc nor, mbuo hnangv haaix nor goux? Mbuo buatc loz-ngaengc waac nyei mienh, ninh mbuo buatc lorqc Tin-Hungh cing-nzengc. I^saa^laa^en Mienh hnangv haaix nor zuqc zoux cing-nzengc? Mv norm dorngx singx dinc, yie gorngv mbuox mbuo mi'aqv, cing-nzengc jiex norm dorngx naaic, domh sai mienh bieqc. Ndaangc ninh bieqc, se gorngv mbuo doqc nor, ninh zuqc saax uix, ninh zuqc nyiemc zuiz, ninh zuqc dorh ziex nyungc saeng-kuv fiqv, weic zuqc hnangv nor ninh mbuo ndoh jienv hlang ninh sin oc. Ninh bieqc taux norm dorngx cing-nzengc jiex dorngx, se gorngv oc, ninh zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh nor, ninh daic wuov mi'aqv. Daic wuov nor, maiv haaix dauh mingh zorqv duqv ninh, oix zuqc longc hlang baeng ninh cuotv. Ninh se daaih ninh mbuo sai hnangv nor oc, nor ninh zuqc ndoh jienv hlang. Weic naaiv mbuo buatc yiem Siang-Ngaengc Waac, mbuo buatc Yo^han tengx mienh zioux wuom nyei leiz wuov, ninh die bieqc mingh lauh deix oc, ninh mbuo laaic duqv, o, i diuc hnangv ninh daic mi'aqv fai, fai Tin-Hungh buangh ninh. Ninh cuotv daaih oc, ninh mv haih gorngv waac mi'aqv, weic zuqc Tin-Hungh gorngv meih oix maaih dauh dorn oc. Mv baac ninh gox nzengc hnangv maaih fu'jueiv oc, maaih auv zungv gox nzengc hnangv maaih, ninh mv sienx Tin-Hungh oc, ninh zungv haih gorngv waac, cuotv taux ninh dorn cuotv seix daaih se haih gorngv. Liuz mv baac ninh cuotv daaih ninh mv haih gorngv waac, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh buangh Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mbuo ginv yietc dauh yietc hnyangx hnangv nor bieqc mingh hnangv nor. Yiem loz-ngaengc waac hnangv nor yaac duqv bieqc norm dorngx naaiv oc. Mv zeiz gorngv gengh mbuoqc horngh peix fuc, mv baac yiem cing-nzengc nyei nza'hmien, yiem Tin-Hungh nza'hmien buatc Tin-Hungh njang-laangc. Mbuo se Singx Lingh nyei singx dinc, sienx Yesu mienh, jiu-baang mienh, mbuo hnangv nor goux norm singx dinc oc. Yiem loz-ngaengc waac mbuo buatc taux ninh mbuo goux, se gorngv mbuo doqc taux ninh mbuo ndopv-liuh, doqc taux ninh mbuo nyei zaangc Tin-Hungh dorngx oc. Singx dinc naaiv benx cing-nzengc nyei dorngx oc, benx cing-nzengc nyei. Mbuo buatc taux mv maaih zuiz haih bieqc taux. Hnangv yie gorngv nor, domh sai mienh, se gorngv meih zoux haaix nyungc meih mv nyiemc meih bieqc nor meih daic mi'aqv. Mbuo hnangv nor goux mbuo nyei sin oc, Tin-Hungh singx dinc. Naaiv mbuo buatc taux oc, mv daan gorngv hnangv yiem Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 16 yiemc gorngv, weic zuqc Ging-Sou gorngv, meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, cing-nzengc mv joux waac nor, mbuo buatc taux Tin-Hungh naaic ninh dunh yunh. Mbuo zoux cing-nzengc naaic simv nqoi orqv nyei sic. Sienx Yesu mienh aah, mbuo mv haih oc, yaac mv horpc zuqc baamz jienv zuiz mingh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Cing-nzengc maengc se zuangx Tin-Hungh, heuc mbuo wuov dauh cing-nzengc mbuo zuqc hnangv ninh. Maaih sienx nyei mienh maiv haih ziangh cing-nzengc maengc, baamh jien zuiz-mingh gunv cing maiv hiuv Tin-Hungh. Weic Ziouv cing-nzengc, sienx nyei mienh oix zuqc cing-nzengc. Zeiz nyei orqc. Gorngv mbuo gengh nyei maaih Ziouv Singx Lingh, mbuo gengh nyei benx Ziouv naamh nyouz nor, mbuo mv baamz jienv zuiz mingh. Bun yie jangx taux Lomaa Sou 12 zaang naaiv orqc, Baulo fin-saeng nor gorngv da'yietv mingh taux da'nyeic gorngv, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaiv korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziex nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei. Weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zaux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic, meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Yiemc Ging-Sou dauh dauh dongh wuov sienx Ziouv nyei mienh hiuv duqv longx nyei orqc. Naaiv da'nyeic nzunc doix jienv norm ziangh hoc mbuo aengx daaih buangh muangx naaiv gorngv mbuo nyei sin se benx Ziouv Tin-Hungh nyei singx dinc orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buangh jiex oc. Mbuo dauh gaengh, mingh zuqc mietc nyei gaengh se jauv, mienh camv yangh kuh yangh nyei jauv, henv nyei jauv gengh aqc duqv yangh. Lorz muangx nyei mienh za'gengh zoqc, yie mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Heuc Yesu, Ziouv aac, Ziouv aac, maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv diev haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Hiuv nyei fai maiv dungx nduov gaax, da'faanh zoux maaih luonx horngc sic, daaih miuc-fangx mbienv auv hietv nqox, maaih sin mienh dongh saeng hienx mienh, lungh mienh caux hopv diuv guinh mienh, taux ga'naaiv gorngv baaih miuc-fangx, gorngv douz mienh zoux zaqc nyei mienh, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv,